Юсав туса тӑккаланӑ укҫа сая кайнӑ-ши? Тӗп хулари Мотозалка урамӗнчи вуниккӗмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче пурӑнакансем каллех тӑрӑ юхнипе нушаланаҫҫӗ. Ҫивиттине пӗлтӗр ҫеҫ улӑштарнӑ пулнӑ. Вӑл ҫуллахи пӗрремӗш вӑйлӑ ҫумӑртах шыв янӑ. Тулта ҫумӑр, пирӗн кунта та юрать ташра ҫумӑр. Квартирта Ремонт сана, сана, ремонт, ремонт туса пачӗҫ-ха пӗлтӗр. Мӗн ремончӗ? 711 пинлӗх ремонт туса панӑ сана, эс мӗн калаҫан? 711 пинлӗх. Ку вӑл Капкӑн журнала тивӗҫ калаҫу. Ҫынсем хӑйсен йывӑрлӑхне шӳтлесе те пулин ҫӑмӑллатасшӑн. Мӗнле-ха урӑх? Ҫурта пӑхса тӑракан «Вертикаль» компани кунта ҫулталӑк каялла ҫеҫ юсав тунӑ. Ҫынсен сӑмахӗпе ҫакӑн валли 700 ытла пин тенкӗ тӑккаланӑ. Анчах савӑнӑҫ нумая пыман. Ҫӳлти хутра пурӑнакансен каллех кашни ҫумӑртан шикленме тивет. Эпир кашни уйӑхне квартиршӑн, капремонтшӑн вертикаль организацине тӳлесе тӑратпӑр. Пирӗн парӑмлӑх нимле те ҫук вӗсен умӗнче, но вӗсен уссине эп нимле те курмастӑп. Главный инженер патне мӗн туса, звонить туса каласа вӑл килсе карӗ те мӗн Унта хӑпарса пӑхрӗ пулмалла вӑл мачча тӑрне. Унта мӗн тунине пӗлмест. Витре, витре лартса хӑвартӑм терӗ, ӑҫта юхнӑ ҫуртре. Ҫумӑр хыҫҫӑн мачча ҫинчи лару-тӑрӑва пӗлес тесе эпир ҫӳлти хута хӑпарса пӑхас терӗмӗр, анчах та унта лекеймерӗмӗр, пире ҫӑра чӑрмантарчӗ. Ҫынсене ячӗшӗн ҫеҫ юсав туни пӑшӑрхантарать. Юрать-ха ҫумӑр шывӗ ку хутӗнче коридорта кӑна юхнӑ. Вертикаль уже, наверное, пӗтӗм сывлӑха пӗтерчӗ. Пӗтӗм сывлӑха пӗтерчӗ ку вертикаль. Хӑраса анчах пулас пулать. Юрамасть. Юрамасть. Ушкӑн череҫ юрмӑшкӑ квартплатисене илеҫ инженерӗ килсе мӗн тесе возмущаться тӑватӑр эсир тет. Мӗн тесе ятлаҫатӑр тет. Ятлаҫмасӑр майӗ ҫук кунта. Каламасӑр майӗ ҫук. Вӗсем уже иртӗнсе кайрӗҫ совсем. Ҫакна эпир иртнӗ ҫул нарӑс уйӑхӗнче ӳкернӗччӗ. Ун чухне 134-мӗш, 135-мӗш тата 136-мӗш хваттерсенче шыв аннипе обойсем сӗвӗнсе ӳкнӗ, стенасем кӑвакарнӑ. Ҫавӑн пекех карса тунӑ маччасем юрӑхсӑра тухнӑ. Наталия Архипова хваттерӗнче халӗ те нӳрӗк. Ҫавна пула мачча плитисем хушшинчи шпатлевка тӑкӑнать. Ҫынсем мӗншӗн нушаланнине эпир ҫурта пӑхса тӑракан компанире уҫӑмлатасшӑн пултӑмӑр. Акӑ вӑл вертикаль управляющи компани Мотозалка урамӗнчи вуниккӗмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнчен инҫех те мар вырнаҫнӑ. Ҫурчӗсем те пӗрешкел апла пулсассӑн кунта ларакансем унти лару-тӑрӑва лайӑх ӑнланма кирлӗ. Светлана Лясинӑпа эпир икӗ кун телефон урлӑ ҫыхӑнма тӑрӑшрӑмӑр, анчах та усси пулмарӗ. Ҫавӑнпа та кунта пире халӗ мӗн кӗтессине эпир пӗлместпӗр-ха. Малтан пире хапӑл тумарӗҫ пулин те кӗҫех Александр Федоров тӗп инженер ыйтӑва хуравлама тата юхакан ҫурт тӑррине кӑтартма килӗшрӗ. Май уйӑхӗнче вунҫиччӗмӗш ҫулта эпир ӑна ремонтировать тунӑ. Ҫав ремонт ӗҫӗсене тунӑ хыҫҫӑн ҫулталӑк ытла пӗр обращени те квартир хуҫисенчен пулман. управляющи компанине. Вӑйлӑ ҫил вӑхӑтӗнче ливневой канализацин стыкӗнчен кӑштах просочиться тунӑ пулнӑ. И ҫавӑнпа та коридора йӗпе пятно тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра эпир ӑна герметизаци туса кайнӑ. Тӗп инженер сӑмахӗпе ҫурт тӑррине кулленхи юсав валли пухакан укҫапа йӗркене кӗртнӗ. Ӑнсӑртран сиксе тухнӑ ҫитменлӗхе ҫийӗнчех пӗтернӗ. Ҫумӑр шывӗ урӑх ҫынсене чӑрмантармӗ тесе шантарчӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.